Nihin ah ni thianghlim ah hin Pathian biakinn thiang ah a phan khomi fanu fapa nan dihlak cungah siseh, online zong in Pathian kan biaknak ah aa tel khomi nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak tlamtling tein hmun ko seh tiah ka thlacammi si. Nihin ah Bible Sunday a si i thlacam nan ka fial caah kaa lawm. Atlanta in ka ra i thaizing kaa din ta lai kip tu khi ka vong kir ṭhan lai. Van Lian nu congh a hau ṭhiamṭhiam rih i ka vong congh ṭhan lai. Vei ah bianem nawi ah pakhat hnih te chim ta ka duhmi cu Van Lian nu damlo kong ah tamlak te mi nih nan ka hal i midang zong theih nan duh ah tiah. Tuṭum cu Van Lian nu hi kan bawm kho lo, kan bawm kho lo dengmang. A kan kaltak ko rua lai he ti ka ruah caan a um. Kalkhuan tlawnnak ah Atlanta kan i din i a ril sual i a hnak ruh pahnih a kiak i a kut hika ruh hmete zong a kiak i a ke khatlei zong a ruh a khing i sizung ah ni hnih thum a um i a ṭha ko lai ti an ti caah surgery hau lo in a chuak. Mah cu, mah cu hnu sau lo ah zawtnak dang nih a tlunh i mah cucu doctor te zong nih an harh i a sodium a rak ṭum ngaingai. A cuap ah ti a um, a phing, a thaw a chuah kho lo. Sizung ah khan si an pek i aa kaih lomi a si rua. A lei a phing dih, a or a phing dih, a thaw chuah kho lo. Mah cu vialte kha a ca rak fawi lo. Le a ka in pipe an bunh i mah cun thawchuah a si. Le IC, IC zung zu zong vei hnih oh, zan thum li a phan. Kan kan kaltak rua lai te ka ruah caan cu man cu si. Sinain Pathian a ṭha. Vei thum sizung kan phanhpi hnuah a vei thumnak cu sizung dang ah kan ṭhial i Sibawi te pathum pali an i bawm i mah tiin kan ti a ṭha ko lai an ti double hnan si kan pek i zarhkhat chungah a ṭha. Atu cu sizung in a chuak. Inn ah Atlanta a um. Sizung ah sau um ca a tha dih. A kal kho fangfang khi si. Le bawmh peng a hau rih. Ka ruahnak a zarh hnih thum cu kan bawmh rih hau men lai. A ṭhawn cangka in kan rak kir ṭhan te ko lai. Pumpak in siseh, bu in siseh, thla nan kan campiak peng ca tampi nan cung ka lawm ti kha kan chim duh. Van Lian nu zong nih na hon chim hna lai ti caah amah biacah zong si ka chim duhmi si. Cun a dang biadang chim ka duhmi cu appreciation pastor pawl nan cungah kan i lawm tinak ah nungbu hna nih khoh zong nan ka pek. Khrihfabu nih ma mino nih ma laksawng zong nan ka ṭhenh. Lunglawmhnak catial zong a um i tampi nan cung kaa lawm. Pastor te cung chung i lawmhnak bia chim hi aa dawh ko lo maw ti ka ruah. Pathian nih in thluachuah hna seh. Cun nihin hi Bible Sunday a si. Le mah por ah ka ruat hraw hlah law Bible hi pastor kum 60 ka ṭuan cang i kum ni zarh fatin dengmang in ka chim. Bible sianginn zongah BD he PhD he kum riat leng ka cawn. Bible an lehmi zong kum 24 chung ka cek. Baibal hrilhfiah zong kum hleng chung ka ṭial cang. Baibal kong chim ti tikah hin ka tlinh ṭung lo tikah ruat ṭhiamṭhiam. Ah, Baibal hi tawnghtham awk a fawi ṭung lo ka ti peng. Nihin ah mino nih siseh, solon siseh, nubu zong nih siseh, hlan nan sak, accent zong nan piah tikah ka lawm tuk hringhran. Mah kha kha Baibal thiang kan timi kha kan Khrihfabu hi Baibal nih a ciah ahcun zeidang vialte nakin an si ṭha bik si ko. Khrihfabu caah si ṭha bik damnak si ṭha bik cu Baibal si ko tiah ka ruah. Cucaah Baibal cawn a biapi tuk. Upa Baibal cawn nan kan tuahpiak hi a ṭha tuk. Teimak tein cawn lengmang ah a ṭha tiah ka ruah. Nihin i Baibal kong hi ka chim lai ka ti tikah zeidah ka chim lai tiah ka, ka ruat tamlak te ka ruat ve keimah ruah te cun le Baibal kong a dihlak tling nawn te chim ding ahcun Sunday vei li vei nga tal ngeih a hau. Culo ahcun zeidah ka chim lai ti aa ruah ding a tam tuk i. Cucaah cun hin ka chim dingmi hi a bi te, a fawi te, a dihlak ka chim kho lai lo, ma hi zawn biapi ka timi te lawng ka chim lai. Baibal hi an ṭial hmasa bik ahcun David chan a si. David chan lawng hlan zong a rak si kho men. Nihin ni in cun kum thong thum leng ṭial an rak thawknak cun a si cang. Mah hi chungah hin ral tampi a ngei Baibal hi. Rom acozah nung nih an khanghpiak hna. Cun Baibal cahlun chung zongah an ṭialmi kha an rak khanghpiak hna. Baibal aa kenmi cu thong kan i thlak hna lai ti zong a si. A phunphun Baibal a ralchanhtu an tam zungzal. Baibal sianginn ka kainak ah ka harh bikmi pakhat cu zei a si tiah cun Baibal hi a tlin lonak zoh tuah u sih. Baibal hi a tlin lonak kawl tuah u sih timi bu an um i mah cucu kum thongkhat le kum sarih za sarih hrawng in aa thawk i kum thong kum thong hnih dengmang mah cucu ṭhawng ngai. Biblical Historical Investigation an ti i a ṭhatnak le Khrihfabu ca san a tlaihnak si loin a ṭawnṭaihnak le zeizawn ah dah a tlin lonak ti pawl kha biatak tein kawltu an um. Mah cu kawl cu ka ca har lem lo. A phung si cu tah minung zong an ṭhatnak lawng theih lawng a tlin ṭung lo, an ṭhat lonak zong theih ve ding si ti kha ka ruah. Ka cawng ve ko. Sihmanhsehlaw mah cucu a tlin lonak kong cawn peng kha kum thum kum li cawn tikah khan a tlin lonak nih khan a tei lo i a tlinnak tu nih a tei chin lengmang ka hmuh tikah ka khuaruahhar. Ah, ziam hi bai ca hi vawlei mi nih kan ṭialmi sinain van langhnak revelation a um ta ti lo in a ṭha rua te ka ruah. Cun makhate a tlin lonak an kawl tikah khan a tam bik cu German theologian pawl nih an kawl i England le America zong cu ni tel ve, India zong ni tel ve. An kawl tikah a cham bik rua ti ka ruahmi cu ka chim bal lo nan hin ka chim hmanh lai. Bible tlin lonak vialte an kawlmi chungah a tling lo bikmi zei dah si tiah cun mah hi catialmi hi minung nih ṭialmi si Pathian aa tel lo ti bak khi si. Mah kha kha si zumtu kan caah a har bikmi cu. Minung nih a thiam in an ṭial. Pathian aa tel lo. Ti kha zumtu kan caah cun fawi lo. Le cucaah kum 200 chung an kawl lengmang nain atu ah hin Bible dirhmun hi a ṭawn tlai hlei lo. A ṭhawng ko ṭhiamṭhiam te ka ruat. Bible hi Laitlang ah Laimi lakah Bible le a thawngṭha bia hi phan hlah sehlaw tunai te i sa la cung oi biachim bantuk khan khuamui lakah Laimi cu kan vak vai peng rih ko rua hnga lo ma ka ti peng. Le cucaah nihin Bible nihin Bible Sunday kan tuah tikah hin aa dawh ngai, ṭha ngai, ti tlak a si, ti phu si ti ka ruat. Bible a chimmi nihin an van sakmi hla kha pumpak zong an sakmi zong kha ho na si vancung lian na si chimmi ka rak ṭialmi cu Bible hi vawlei cungah bestseller si zungzal. Cauk vialte nakin mah hi Bible lengmang mi tam bik nih an cawk. A kum a zan a si cang. Zeicah ti kawl lengmang. Zeicah dah minung hin thin an rel? Zeicah dah the bestseller si zungzal? Ka ti tik nih hin a solo an sakmi minung thinlung ne ah bianem a chim. Hnangamnak ro sunglawi bia a chim. Mah khakha minung thinlung ah a chim ti lawng hna si lo, minung thinlung ne ah bia sawsawh ti si hoi lo, bianem a chim. Ro sunglawi bia chim. Mah khakha vawleicung minung nih a thaw ti an ruah. Sullam a ngei ti an ruah. Ka caah ṭhahnem ti an ruah caah an cawk peng. Mifim an si zongah, mihrut kan si zongah kan thinlung ne takka takah bianem a chimtu cu kan thlah kho lo. Kan nunnak ah ro sunglawi a chiatu cu kan philh kho lo. Bible nih mah kha a chim. Bible chung i a chimmi tlawmte lawnglawng nih hin cu ka chim lai. Hmun hnih in ka rel hmanh lai. Pakhat cu Paul i ṭialmi Rom kuat khatnak ngan 13 he 13. A hmun zungzalmi thil pathum an um. Cu hna cu zumhnak le ruahchannak le dawtnak an si. Cu hna lak i a ngan bik cu dawtnak a si. Zumhnak a um, ruahchannak a um, dawtnak a um. Cu hna lak cun dawtnak a ngan bik. Zumhnak kong cu kan chim zungzal. Dawtnak kong zong kan chim zungzal. Ruahchannak kan chim bal rua lo ti ka ruah. Cucaah ka chim tuah lai ti kaa thimmi si. Cun Jeremiah ngan 17 ka van chamh hmanh lai. Jeremiah ngan 17 a hme pariat pasarih le pariat Jeremiah ṭialmi hi si. Sihmanhsehlaw keimah kha a ka bochan i a ka hngatchanmi cu thluachuahnak ka pek lai. Midang a ti ahcun ka cungah bochannak a ngeimi hna cu thluachuahnak ka pek lai. Amah cu tikam phunmi thingkung bantuk tiva kam i hram hram a zammi bantuk a si. Vaupi ni a chuah tikah ṭih awk zeihmanh a ngei lo. A hnah cu hring dilde le nan um zal ko. Khuakhen kum a tlun tik ah a zei poi lo. A thei zong a dong lo. Pathian sin i ruahchannak a ngeimi hna cu kha bantuk an si a ti kan Bible ca nih. Paul i ruahchannak, zumhnak le ruahchannak le dawtnak a timi hi tlawmte ka van ti hmanh lai. Mah hi pathum loin minung hi kan nung kho taktak lo. Zumhnak kan timi kha Mirang holh cun the present asilo instantaneous. Atu i kan tonmi kan tehmi hi kan zumhnak he aa peh. A ngaingai ti ahcun kha na ṭhutdan kha a kiak lai lo ti na zumh caan na ṭhu. A kiak lai ti zum cila na ṭhu hnga lo. Hi kan inn zong hi a cim lai lo ti na zumh ca kan ṭhu ngam. A cim lai ti zakhat zakhat zum la na lut nai sai hnga lo. Na zumh ruangah ka zumh ruangah kan nun hi nun khawh rak si. Motor na rak mongh, motor mongh na ka thiam na ti cah na mongh, ka thiam lo ti le na mong nai sai le lo. Vanzawng lo na cit, a tla lai lo ti nan zumh caah naa cit. Zei kan tuahmi vialte hi zumhmi a um peng. Mah cu lo in kan nung taktak lo. Pakhatnak, dawtnak a um, ruahchannak. Ruahchannak khi zoh zeicahdah rian na ṭuan thi deng in lahkhah ka hmuh te lai ti ruahchannak na ngei. Nupi ka ṭhi lai, va ka ṭhi ka vat lai ti ruahchannak na ngei. Inn te kaa cawk lai ti ruahchannak ka ngei. Nuam deuh in ka um lai ti ruahchannak na ngeih caah thi deng in rian na ṭuan. OT hna kan tuah ngai. Ruahchannak kan ngeih peng caah si. Ruahchannak loin kan nung taktak lo. The future hmailei caah ti kan tuat. Kan zumh, zumhnak in nifatin te kan nung. Ruahchannak he hmailei kan i tinh. Mah cu nihin kan zumhmi le kan i ruahchanmi vialte Bible holh in cun rem ṭhipṭhep te tuah cu dawtnak. Dawtnak loin zumhnak lawng hi nun khawh taktak si lo. Dawtnak loin ruahchannak timi hi ngeih ding taktak rak um lo. Sihmanhsehlaw kan zumhnak le kan ruahchannak he dawtnak nih a ṭem chih i nifatin te kan nunnak ah nuam kan ti. Tling ṭhipṭhep tein, i dawh ṭhipṭhep tein, hnangam ṭhipṭhep tein a kan tuahtu cu dawtnak si. Cucaah zumhnak, ruahchannak, dawtnak hi pathum hi an hmun. Bible nih. Cu lakah cun dawtnak cu a ngan bik. Zeicah dawtnak ngan bik? Cu dawtnak cu Pathian si caah. Ruahchannak minung nih kan ngei, zumhnak kan ngei, dawtnak Pathian sin rami kan tuam chih. Cucaah cun nihin an ruahchannak khi a biapi ve dah kaw ti ka chim duh si. Van Lian nu a zawi congh pah nak ah ca ka rel lengmang. Thla hnih deng kan lo tlang thla hnih leng kan lo cang i ca i uk li hrawng ka rel cang rua ka ti. Pakhat ka relmi cu D'Souza i ṭialmi si ko God forsaken Pathian nih kaltakmi pa kong a ṭial. Mi pa si lo Pathian nih kaltakmi. Mah cu chungah ṭialmi pakhat cu voikhat cu khual ka tlawng i India ka tlawng i New York ka phan. Amah D'Souza cu New York ah khin college pakhat an president. A catialmi ahcun John F. Kennedy in airport in taxi ka lak i inn ah ka tlung. Mah cu ka taxi driver nih a kalpi a kan mongh lio ahcun hmailei ah ngaknu pakhat kum 20 a sim a si lo dik kan ruah lo pin a rak i teng ko a ti. A rak i teng ko i ka driver pa nih cun a brake a lamh i a a brake a dir te kho fangfang a tai vialte lampi an a rawt dih. Minung cu nu cu a pah ko rua tiah ka ruah. E a thi tiah ka ruah. Driver pa he ke kan luklak kan va chuak i a thi ko cang tiah kan ruah i kan va zoh i a vun hmat a tawng lo tyre nih khan a ri te a va dir. E hei kan pah lo kan pahnih cu kan lak i sorry kan in ti sual. Amah nu nih a chimmi cu hi si. Can you do me a favor? Please run me over. Zaangfah tein ka chimmi hi ka tuahpiak sawh. Na motor hin ka pah that ko tiah a kan nawl a ti. Please run me over. Zaangfah tein ka peh ka pah that ko. Nun ka duh ti lo. Ka pah that u. Le D'Souza he driver he cun zaangfah tein kan motor chung rak lo tein an lak. Kha counseling center an kal ka biatak tein kan fial i counseling zung ah kan kalpi. Mah nu kha a nun le thih zong ka thei ti lo. Zeicah cu nu cu thih a duh? Ka pah that ko zaangfah tein ti zia mi a nawl. Ruahchannak ngeih lo caah kan Khrihfabu hna lakah hin an um sual ma ti ve tampi ka phang. United Nations World Health Organization ka chim tang rua ka ti. World Health Organization nih kum fatin te report an tuah. Vawlei cung pumpuluk a minung zeizat dah amah le amah aa that. Nikum kum 2022 ah khan aa thatmi hi ting riat leng an si. 800 leng vawlei ah an i that anmah le anmah. Aa that tim aa tim nain thah aa tim nain aa that kho lomi cu zat an um rih ti si. Cun aa that khomi le aa that khomi lo lengah i that ning la ti ka ruat bal a timi ka mah cu let thum an um a ti. E hei kan vawlei hi mah that duhmi kan rak tam ngai tuk. America ah hin kum khat ah 49,500 an i that. Nikhat ah 135 an i that lengmang tu. Atlanta zong Laimi tlangval pa pakhat a hngawng in thing in thingkung a kai ah a thlai thi ko cu. Kanmah Indianapolis zong ah thlai in thi ko kha. Laimi lak zong ah kan him hlei lo. Mah kha ruahchannak ngeih lo kha zawt dawk a si. Zeicahdah vawlei hi ruahchannak ngei lo na um? Cun a poinak cu America ah hin vawlei cung zongah aa thatmi vialte lakah khan kum khat ah 100 leng lengmang hi vawlei cung i minthang bik, vawlei cung mirum bik, vawlei cung i inn ṭha lo ṭha ngei bikmi khi aa thatmi 100 leng an si lengmang. A rum bik si zong ah thah ṭhiamṭhiam, minthang bik si zong ah thah ṭhiamṭhiam, mi hngar bikmi si zong ah i thah ṭhiamṭhiam a si ahcun mah cu zawtnak nih cun mirum le misak sifak a kan thleidang lo tinak. Zeicah? Ruahchannak ngeih lo hi zawtnak si. Zeitindah kan hrial lai? Zumhnak kan ngei ṭha, dawtnak kan ngei ṭha, ruahchannak tak kan ngei ve maw? Ruahchannak ngei ding a zeidah kan tuah lai? A phi ka hngal hlei lo. Sinain Bible nih a kan timi ka pahnih thum ka chim hmanh lai. Sertu Pathian kan ngei. Mah kha Pathian kha zokzok in mi a hnong lo. Zokzok in mi na duh pawn va si ko che tiah a kan thlahthlam lo. Aa seh chih. Israel mi kum 400 Egypt ah thong an tla. Nikhat khat cu kan chuak te ko lai ti an ruahchan. Kum 400 hnu ah Pathian nih a chuahpi taktak hna. Mah kha Pathian kha rianrang in a lung a dong lo. Kan ngei. Kum 40 chung Egypt in Kanaan ram kha zarh khat a tam bik zarh hnih a tam bik zarh thum phanh ding kha kum 40 an rau. Zeicahdah kum 40 an rauh ti Bible thiammi nih an ti len nain zei hlei chuahpi hlei lo. A phi cu Pathian khuakhan si. Pathian nih kum 40 kalpi hna. Babylon ah thong an tla, kan chuak lu ti an tah len zong chuak hlei lo, kum 70 an rau. Pathian khuakhan. Mah cu Pathian kan ngei. Bawi Jesuh Khrih an thah. E kan ruahchanmi a dong, a dih an ti. An hnabei a dong. Pathian nih ni thumnak a thawhter ṭhan. Khrihfami Rom nih an hrem hna. Rom cozah nih an hrem hna tikah hrem sawsawh si lo an thah hna. Sihmanhsehlaw Rom cozah hlan ah Greek cozah an um Alexander the Great. Ral a van doh ciam Egypt zong a tei, Judah ram zong a tei, Babylon ram tiang a phan. A dih. Alexander the Great a thi, a ram a rawk dih. Rom nih an chan kum 400 hrawng nawl an ngei. A dih hoi. Rom a teitu kho dan si, Parthian an si lo, Greek an si lo, England an si lo. Germany mihrut ṭhawng pawl an si. The barbarian ti pawl. Vawlei an uk kho lo cu hna nih cun Rom ram a rawk mihrut ṭhawng nih vawlei cu an uk kho lo. Rom i ukmi ram vialte kha hnok dih. Sihmanhsehlaw Professor Kenneth a timi zei a ti? Rome acozah a rawh i zeizong vialte a rawh dih vialte lakah zei hrihhram dah a um? Jesuh Khrih nih hram hrihhram a thlakmi Khrihfabu hrihhram in a nung. The foundation of civilization of the world is established on the principles of Jesus Christ. Vawlei fimnak vialte a hrihhram kha Bawi Jesuh Khrih cawnpiaknak in aa thawk. Mah cu hrihhram cu mi a thlahthlam duh lomi Pathian 400 a si zongah khua khan kum 40 si zong khua khang kum 70 zong khua khang tu Bawi Jesuh Khrih thi zong a thawhter ṭhan tu Khrihfami pawl hrem an si zongah a nung ṭhan ding kho tu khuakhang laireltu history uktu cu Pathian si. Mah cu kan ngeih. Israel mi Judah mi hna AD 70 ah voikhat AD 132 ah an cil an thah dih hoi hna tikah Bawi Jesuh Khrih an thahnak kong hi zei an vaivuan i kum 1900 hnuah an ra kir ṭhan. 1948 ah Israel ram an thawk hoi. Atu zongah Muslim pawl nih Israel ram hi vawlei in phiat usih an ti lengmang i an i dohnak cu cu ruang a si. Hi kong zong ah hin Pathian khuakhannak a lairelnak ṭhiamṭhiam a kal te ko lai. Cu Pathian kan ngeih, thihnak teitu Jesuh Khrih kan neih, thlarau a kan pek chih. Mah cu thlarau cu hnangamnak pek khotu thlarau a si. Cucaah Bawi Jesuh Khrih a zummi fanu fapa, hnangamnak a ngei cangmi fanu fapa, Pathian fa Jesuh Khrih i a cawmmi hna, thlarau in a cawmmi hna cu kan caah ruahchannak ṭha bik kan ngei. Ruahchannak ngei loin vaivuan sual hlah u sih. Kan hrihhrampi cu Pathian si, Jesuh Khrih si, Thlarau si. Mah kha ruahchannak kha Paul nih pathum lakah pakhat a chiah. Zumhnak, ruahchannak, dawtnak. Mah kha ruahchannak zungzal a hmun dingmi si. Ruahchannak a hmunmi pathum an um timi kha a hmunmi pathum ti lawng hmanh si loin a biapi bik pathum an um. The most important three elements. Biapi bik pathum, zumhnak biapi, ruahchannak biapi, dawtnak biapi. Hi lak ah biapi bik mi cu dawtnak a si ti kha. Cucaah ruahchannak kan ngeihmi hi nifatin te kan nunnak ah a ṭhahnem tuk. Kan i nunpi awk a si. Kan zumhnak, kan ruahchannak, kan i dawtnak cu nih cun kan tuamhlawm seh. Kan Bible ca chungah ka duhmi pakhat pahnih si lai. Pakhat cu Job Job a ngan 13 a hme 16 ah Job bia Pathian nih hei ka that hmanh selaw kaa bochan rih ko lai. Mah kha kha biapi tuk tiah ka ruat ṭheo. Even if he kills me, I still believe him. I still trust him. Pathian nih hei ka thanh hmanh selaw ka zumh ṭhiamṭhiam ko lai. Daniel cauk chungah a ngan pathum a hme pariat a 18 tiang kan hmuhmi zei si ahcun Babylon siangpahrang nih milem a sak. Nan biak lai Pathian si. Daniel hawikom pathum nih an bia duh lo. Shadrach, Meshach, Abednego kan bia kho lo an ti. Nan biak lo ahcun meiphu chung kan in paih hna lai. An chimmi kha ka duh ka timi cu hi si. Maw siangpahrang bawipa, nan nun khua sau ko seh. Sihmanhsehlaw hi meiphu na timi hi na kan thlak zongah a kan chuah khotu Pathian kan ngei. Cucaah hihi milem kan bia kho lo. An ti rihmi zei ti hi meiphu chungin a va kan chuah ka lo zongah hi meiphu chungin a va kan chuah lo zongah na siasal cu kan bia kho lo. Amah kan i tlaih ṭhiamṭhiam ko lai a ti. Bochannak timi cu si cu. Le cucaah cun fal nau hna Laimi Khrihfa Pathian kan biaknak ah hin Pathian thluachuah a nuammi le a ṭhami le kan lunlawmhnak vialte ah Pathian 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 ti harnak kan ton vialte ka Pathian thangchiat hna si sual hlah seh. Kum 4 Israel a bawm a chuahtu, kum 40 chung a hruaitu, kum 70 chung an tlang thong a thlah a chuahtu. Israel mi hna zong kum 1900 an lo tlau nain a fun ṭhantu. Bawi Jesuh Khrih zong thihnak an teitertu. Nunnak a kan petu Pathian Thlarau Thianghlim kan ngeih hnu ahcun A ka thah zongah kaa zumh ṭhiamṭhiam ko lai. Meiphu chungin a va ka chuah lo zongah ka zumh ṭhiamṭhiam kaa bochan ṭhiamṭhiam ko lai. Ti dirhmun kan dirhmun siseh ka duh ngai. Mah kha dirhmun i kan dir ahcun zumhnak kan ngei, bochannak kan ngei, ruahchannak kan ngei, dawtnak kan ngei. Mah khakha thil sunglawi bik kan ngei. Cu thil sunglawi bik ton dihlak cungah Pathian nih phanh khoter ko seh. Pathian thluachuahnak Pathian nan dihlak cungah phan ko seh. Thla ka cam ta lai. Bawipa kan Pathian, na biathiang caah bia kan chimmi le na bianung cu biathiang chung na khumhmi kong kan chimmi vialte hi a tlam a tling lai lo, tlamtintertu nangmah rong si ko. Kan nun chungah zei kan ton zongah nangmah aan dawtu le aan bochantu le aan zumtu ruahchannak a ngei a kan pe kho zungzaltu kan Pa Pathian rong si zungzal ko. Na fale vialte caah na thluachuahnak kan cungah um ko seh. Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen.